Entre la rebelión y la caída, hubo un tiempo en que el cielo se partió en dos. Los dioses del Olimpo creyeron haber sellado la eternidad, pero su victoria trajo consigo una maldición silenciosa. El rugido de los titanes se desvaneció entre los abismos del Tártaro, y el eco de su rebelión quedó grabado en las piedras rotas del Olimpo. El juicio había terminado. Zeus alzó su rayo como símbolo de justicia, y los cielos ardieron con una falsa paz. Pero bajo el resplandor dorado del trono celestial, las grietas comenzaron a abrirse. El poder que los dioses usaron para someter a los titanes empezó a devorarlos desde dentro, como una llama que no distingue entre enemigo y dueño. Los mares se alzaron contra Poseidón, los vientos negaron la voz de Hera, y los muertos ya no obedecieron a Hades. Incluso la luz de Atenea titiló, débil y cansada, al comprender que ningún juicio puede restaurar un equilibrio nacido del orgullo. Y así, mientras los titanes dormían bajo cadenas de fuego, los dioses del Olimpo se enfrentaban a un enemigo más temible, la ruina de su propia divinidad. El cielo, una vez trono de inmortales, se convirtió en su tumba dorada. El Olimpo no caería por una espada, sino por el peso de sus propios dioses. Comienza aquí la segunda era, el juicio de los titanes, la caída del Olimpo. Bienvenidos de nuevo a mi canal. Este canal se especializa en escribir sobre las historias épicas y mitológicas del mundo. No olviden dar like, compartir, comentar y suscribirse al canal para ayudarme. Hoy vamos a conocer la historia titulada El juicio de los titanes, la caída del Olimpo, mitología griega, la guerra de los dioses. Aquí está el contenido detallado. Capítulo 1. El susurro del desierto. El viento del desierto soplaba como un lamento antiguo, arrastrando consigo granos de arena que parecían murmurar nombres olvidados por los hombres y los dioses. Bajo el fulgor de una luna que se alzaba como un ojo ciego, las dunas se movían lentamente, respirando como un animal dormido. En el corazón de ese mar dorado, el templo del sol se erguía como una herida en la tierra. Columnas cubiertas de jeroglíficos, estatuas agrietadas de faraones muertos y en el altar central, el símbolo del dios Ra agrietado cubierto por la sombra. Durante siglos la voz del sol había guiado a los sacerdotes, llenando de vida el Nilo y los campos. Pero esa noche la luz titubeó. Las estrellas parecían temblar, y una nube oscura ascendió desde el horizonte occidental, donde el dios Set, señor del caos y de las tormentas, reinaba sobre los vientos rojos. En Tebas, los sacerdotes sintieron el cambio. El sumo sacerdote Menka cayó de rodillas ante el altar, su cuerpo convulsionando. De sus labios brotaron palabras que no eran suyas. El equilibrio se rompe. Ma'at se desvanece. La sangre del sol caerá sobre las arenas. Los discípulos huyeron aterrados. Sabían que esas palabras eran una profecía, el eco del mismo Ra que hablaba a través del dolor. Esa misma noche el joven Horus, hijo de Osiris y heredero de la luz, se despertó sobresaltado. En sus sueños había visto el Nilo teñido de rojo y el cielo dividido por una grieta. Se levantó del lecho y miró hacia el este, donde el amanecer debía nacer. Pero no había aurora, solo un resplandor débil, enfermo, que se desvanecía entre sombras. «Padre», susurró, recordando la voz de Osiris en el más allá. El sol se apaga. Desde las profundidades de Duat, el reino de los muertos, Osiris también había sentido la agitación. Su trono tembló, y los ríos de almas comenzaron a fluir más rápido, como si el equilibrio entre la vida y la muerte se estuviera quebrando. A su lado Anubis, guardián de los espíritus, habló con tono grave. El orden de Ma'at se tambalea. Set mueve sus ejércitos en las arenas del oeste. Si el sol muere, todo Egipto caerá en la noche eterna. En el desierto los escorpiones huían de su madriguera. Las serpientes, hijas del caos, se agitaban bajo la arena. Y en las sombras del templo de Ombos, el dios Set sonreía. Su risa resonó como un trueno lejano, haciendo vibrar el aire caliente. «Ha llegado mi hora», dijo, mientras sus ojos ardían como carbones encendidos. «Durante siglos he sido el desterrado, el portador del caos. Pero el mundo se ha vuelto débil. Ra se apaga, y Horus aún no ha aprendido a volar. A su alrededor, los sirvientes del desierto, hombres con máscaras de chacal y piel ennegrecida por el sol, alzaron las lanzas hacia el cielo. «Gloria a Set, que el sol sangrante caiga sobre Egipto». El eco de sus voces se perdió entre los vientos y el desierto respondió con un rugido sordo.
Una tormenta comenzó a levantarse, devorando el horizonte. Las arenas danzaban con furia y los pilares del antiguo templo comenzaron a resquebrajarse. En ese mismo instante, en el templo de Heliópolis, los sacerdotes encendieron los fuegos sagrados para invocar la protección de Ra. Pero la llama no prendió. Por primera vez en 1000 años, el fuego del sol se negó a nacer. El más anciano de los sacerdotes levantó su mirada al cielo y vio una señal terrible. El disco solar, herido, cubierto por una sombra que lo devoraba desde dentro. Una lágrima cayó por su mejilla. Ra sangra, murmuró. El sol sangra, y en ese momento las arenas del desierto parecieron despertar. Las dunas se movieron como olas furiosas y del fondo de la tierra surgió un susurro, un sonido tan profundo que hizo temblar las pirámides. Era el susurro del desierto, la voz de los dioses antiguos que dormían bajo las arenas, aquellos que habían sido olvidados incluso por los faraones. Una voz ronca milenaria habló desde la oscuridad. Cuando el sol caiga, los antiguos volverán a caminar sobre la tierra. Horus alzó su mirada al cielo y juró ante la aurora moribunda: mientras una chispa de luz exista, el caos no reinará. Juro defender la llama de Ra, aunque el mundo se hunda en las sombras. Y así comenzó la guerra. Una guerra que no sería recordada por los hombres, sino escrita en las estrellas. La guerra de los dioses egipcios había despertado. Capítulo 2. La sangre de Ra. El amanecer llegó sin canto de ibis ni destello dorado sobre el Nilo. El sol surgió débil, como si una herida invisible lo drenara desde su propio corazón. Las aguas reflejaban un resplandor enfermo y los campesinos, al ver el disco rojizo y oscuro, cayeron de rodillas temblando. El sol sangra, susurraban las madres abrazando a sus hijos. Los dioses nos abandonan. En Heliópolis, el aire olía a incienso y miedo. Los sacerdotes se reunieron ante el altar mayor, donde la estatua dorada de Ra resplandecía cada vez menos. Las ofrendas ardían, pero el fuego no respondía. En medio del templo, Menka, el sumo sacerdote, se golpeó el pecho con una piedra sagrada hasta que su sangre cayó sobre las losas. Ra, Señor del cielo, devuelve tu luz a los hombres, clamó con voz quebrada, pero la respuesta no vino del cielo, sino de las profundidades. Un temblor estremeció el suelo, las columnas del templo vibraron y las antorchas se apagaron una a una. Entonces, una voz resonó en el aire, oscura y burlona. No es la luz lo que el mundo necesita, sino el poder del miedo. Todos cayeron al suelo, y un torbellino de arena irrumpió en el santuario, girando con furia hasta tomar forma. En el centro del remolino apareció Set, con su piel roja como el hierro y su melena negra ondeando como humo. Sus ojos eran dos abismos encendidos. Ra ya no puede sostener el día, dijo con un tono grave que hizo crujir las piedras. La era del orden ha terminado. Yo soy la tormenta. Yo soy la noche del desierto. Los sacerdotes intentaron invocar el nombre de Horus, pero la voz de Set los aplastó. Vuestros dioses están cansados. Vuestros rezos no tienen peso. El sol se ahoga en su propia sangre. Extendió su mano y al instante las llamas de los altares se tornaron negras. Un rayo carmesí rasgó el techo del templo y una lluvia de arena ardiente cayó sobre la ciudad. Heliópolis gritó. El caos había comenzado. En otro extremo del Nilo, Horus sintió el golpe como una lanza de fuego en el pecho. Cayó de rodillas junto al santuario de Isis, su madre, que tejía plegarias con los hilos del destino. «Hijo mío», susurró ella posando una mano en su rostro. Ra se debilita. El caos se levanta desde las tumbas de los antiguos. Horus cerró los puños. En sus venas fluía el fuego de su abuelo, pero también la herida de su padre. Set quiere destruirlo todo, madre. No busca el poder, busca el olvido. Isis lo miró con una tristeza infinita. Entonces no luches solo. La luz no nace de un solo sol, sino de todos los corazones que creen en él. Las palabras de la diosa resonaron como campanas en la mente de Horus. Se levantó, extendiendo sus alas doradas, las mismas que habían heredado del cielo. El viento del desierto respondió. Esa misma noche, en las arenas de Ombos, Set reunió a sus legiones. No eran ejércitos de hombres, sino criaturas forjadas de tormenta. Chacales de fuego, escorpiones con corazas de obsidiana, sombras que respiraban odio. Ha llegado el día del juicio, anunció Set de pie sobre una duna que ardía como carbón. Ra sangra, y su luz caerá sobre mí. Desde hoy, Egipto será mío.
Alzó su lanza, la tifón forjada del relámpago del primer trueno, y apuntó hacia el cielo. Un rayo descendió chocando contra la punta, iluminando su rostro con un brillo demoníaco. «Rompe el amanecer», rugió. Los cielos se abrieron. El sol lanzó un grito que solo los dioses pudieron oír. Un hilo de sangre dorada cayó desde el firmamento y se mezcló con las arenas. Donde tocó la tierra, surgió un nuevo río, rojo como el vino que serpenteó hacia el Nilo. Los mortales lo llamarían después el río del juicio. En el trono del más allá, Osiris contemplaba con horror lo que sucedía. Su reino, Duat, se agitaba con las almas que clamaban por justicia. «La sangre de Ra ha llegado a la tierra», murmuró Anubis. «Si continúa, la balanza de Maat se romperá». Osiris se levantó de su trono y su voz llenó el inframundo. «Entonces debemos actuar. Si los vivos no pueden sostener la luz, los muertos marcharán con ella». Y así las puertas de Duat se abrieron. Desde las arenas del más allá, un ejército de sombras comenzó a emerger, marchando en silencio bajo la luna roja. Mientras tanto, Horus, guiado por el resplandor de su destino, llegó al templo del sol. Encontró el altar destruido y el símbolo de Ra cubierto por una capa de ceniza. Se arrodilló y apoyó la frente sobre la piedra agrietada. «Padre del cielo, enséñame cómo proteger tu fuego». Entonces, del interior del altar, una chispa se encendió. Pequeña, débil, pero viva. Una voz fatigada y luminosa habló desde la ceniza. «El sol no muere, solo se oculta para probar el corazón de los hombres». Horus alzó la vista. Era Ra, el dios del sol, herido pero consciente, su forma apenas visible entre la luz. «Mi sangre cae sobre el mundo, joven halcón. El equilibrio se quebró, pero aún hay esperanza». «¿Cómo puedo salvarte, gran Ra?», preguntó Horus con el alma ardiendo. Ra sonrió débilmente y una lágrima dorada cayó de su ojo. «Encuentra el ojo del sol perdido en el desierto. Allí reside mi fuerza. Pero apresúrate, pues Set ya ha despertado a los titanes del caos». El dios desapareció entre la luz, dejando tras de sí un resplandor que iluminó el rostro de Horus. Y el joven dios juró ante el fuego eterno: «Mientras la sangre del sol fluya por mi alma, Egipto no caerá». El viento rugió, las arenas se levantaron, y así comenzó la caza del ojo de Ra, mientras el mundo ardía bajo un sol sangrante. Capítulo 3. El retorno de Osiris. El aire sobre Egipto se volvió pesado como plomo. Los vientos del desierto se detuvieron, y el Nilo, que siempre había fluido con la paciencia de los dioses, se tornó oscuro, inmóvil. El mundo retenía el aliento. Los mortales sentían que algo despertaba bajo sus pies, algo antiguo, poderoso y prohibido. Desde las entrañas de la tierra, un eco profundo resonó a través de los templos caídos y las pirámides dormidas. Era el llamado de Duat, el reino de los muertos, abriéndose paso hacia el mundo de los vivos. Los sacerdotes más sabios reconocieron aquel sonido y lloraron porque sabían que solo una vez en la historia se había escuchado, cuando Osiris, el señor del más allá, había caído por la traición de su hermano Set. Ahora su tumba ya no guardaba silencio. En la frontera del inframundo, las puertas de obsidiana de Duat se abrieron con un estruendo que hizo temblar los cielos. De su interior emergió un río de luz azulada. Eran las almas de los justos, los que habían sido pesados en la balanza de Anubis y hallados dignos. Avanzaban en silencio, portando antorchas que no proyectaban sombra. Y en medio de ese ejército de espíritus, Osiris se alzaba de nuevo. Su cuerpo estaba envuelto en vendas sagradas y su piel brillaba como jade. En su frente resplandecía la corona del Alto y Bajo Egipto, y en su mano derecha sostenía el cetro Heka, símbolo de dominio sobre la vida y la muerte. El dios abrió los ojos lentamente, y un resplandor esmeralda cruzó la oscuridad de Duat. «Mi tiempo ha regresado», susurró. «Set ha roto el equilibrio, y la sangre de Ra mancha la tierra. Si el caos reina, el juicio debe volver al mundo». A su lado, Anubis, con cabeza de chacal y ojos como brasas, inclinó la cabeza. «Los vivos ya no recuerdan tu nombre, mi señor. Los templos están en ruinas y los mortales adoran al miedo». Osiris levantó la mirada y su voz resonó con un poder que hizo estremecer a las sombras. «Entonces será el miedo quien recuerde mi nombre». Las puertas de Duat se abrieron de par en par. Las almas guerreras, reyes antiguos, sacerdotes caídos y guardianes del más allá, marcharon detrás de su señor. El inframundo se vació y la tierra comenzó a sangrar luz. Mientras tanto, en el desierto de Ombos,
Set sintió la vibración en la arena. El cielo se oscureció por completo y un relámpago verde atravesó la tormenta. El dios de las tormentas se volvió hacia el oeste, su rostro endurecido. Así que el cadáver ha decidido caminar otra vez, dijo con desprecio. Mi hermano no sabe cuándo rendirse. Una sombra emergió detrás de él. Era su consejera, Neftis, hermana de Isis, su esposa por destino y su traidora por compasión. No lo subestimes, Set, dijo ella suavemente. Osiris no lucha con fuerza, sino con la verdad. Set se giró bruscamente con el rostro deformado por la ira. La verdad no alimenta ejércitos. La verdad no conquista el cielo. Solo el poder lo hace. Sus ojos ardieron de rojo. Que venga entonces. Lo haré morir otra vez, y esta vez su alma no encontrará descanso. En la ribera del Nilo, los hombres vieron una luz verde elevarse desde las arenas del oeste. Poetis primero pensaron que era el amanecer, pero el sol no salía de ese lugar. Era algo más profundo, más antiguo. Las aguas se abrieron y del fondo del río surgieron columnas de humo sagrado. Entre ellas, Osiris emergió, caminando sobre las aguas. Su presencia hacía que los lotos florecieran incluso entre los cadáveres de peces muertos. Las serpientes se postraban, los chacales huían y los pájaros callaban. Los mortales, al verlo, no supieron si temer o adorar. Algunos cayeron de rodillas, otros huyeron gritando, pero los sabios lloraron, porque comprendieron que el juicio de Egipto había comenzado. Osiris extendió sus brazos, y el aire se llenó de un resplandor verde y dorado. «Hijos del Nilo», tronó su voz. «El sol sangra, y el caos camina entre vosotros, pero la muerte no es el fin. Hoy, el más allá se alza para restaurar el equilibrio». Desde la distancia, Horus lo vio. El joven dios descendió de los cielos, sus alas desplegadas contra el resplandor. Se arrodilló ante su padre y bajó la cabeza. «Padre». Ra me habló. «Su ojo está perdido. Set ha traído fuego y destrucción. El mundo se parte». Osiris colocó una mano sobre su hombro. «Entonces el linaje del cielo debe unirse de nuevo. Tú serás el vuelo del sol. Yo seré su sombra. Juntos restauraremos el orden». Una lágrima de luz cayó del rostro de Horus. «¿Y si fallamos?». Osiris sonrió con una serenidad que solo la muerte puede otorgar. «No hay fracaso cuando se lucha por la verdad. Incluso la oscuridad teme al corazón que no se rinde». Esa noche las estrellas se movieron en el cielo, formando un nuevo símbolo, el trono de Osiris. Los sabios lo interpretaron como una señal de que los muertos marchaban. Y así fue. Desde los valles, las arenas y las ruinas, un ejército espectral se alzó. Guerreros envueltos en vendas, mujeres con ojos de fuego, sombras con espadas de luz verde. Marchaban bajo el estandarte de Osiris y sus pasos hacían vibrar la tierra. Set, desde su trono en Ombos, observó el horizonte teñido de esmeralda. Su risa resonó como un trueno. «Que venga la muerte», rugió. «Que venga el falso rey del más allá. Veremos qué queda del orden cuando el sol caiga para siempre». Y así, bajo la mirada sangrante de Ra, los vivos y los muertos se prepararon para la guerra. El juicio de Egipto había comenzado y el retorno de Osiris marcó el inicio del fin. Capítulo 4. El trono de Horus. El amanecer volvió a cubrir el horizonte, pero no con luz dorada. Era una aurora de fuego y ceniza. El sol, herido, apenas lograba atravesar las nubes de arena que Set había levantado sobre Egipto. Desde el aire, las pirámides parecían hundirse en un océano de sombras. En la cumbre del templo del cielo, Horus observaba aquel paisaje desolado. Su mirada, tan aguda como la de un halcón divino, seguía el curso del Nilo, ahora teñido de rojo. Detrás de él, los templos caídos de Heliópolis eran ruinas cubiertas por polvo, y los sacerdotes muertos yacían entre las columnas partidas. Pero Horus no se arrodilló. Había jurado ante la sangre de Ra defender la llama de la creación, aunque su cuerpo se deshiciera en el intento. A su alrededor, un círculo de luz comenzó a formarse. Una a una, las deidades de la luz acudieron al llamado. Tot, el dios de la sabiduría, con un pergamino que brillaba con runas que flotaban en el aire. Bastet, la diosa felina, envuelta en fuego azul, sus ojos destellando entre las sombras. Sekhmet, la leona de guerra, con una lanza hecha de relámpagos. Isis, madre de la magia, cuyo manto podía cubrir el cielo entero. Y en el centro de todos ellos, Horus extendió sus alas. El viento del amanecer giró a su alrededor, y una corriente de energía dorada los unió a todos.
El tiempo de las plegarias ha pasado, dijo Horus con una voz que retumbó como el trueno. Ra sangra, Osiris marcha desde la muerte y Set quiere devorar el sol. El trono del cielo debe alzarse. Tot inclinó la cabeza observando el horizonte con preocupación. La balanza de Maat está quebrada. Si la guerra comienza, el juicio caerá sobre dioses y hombres por igual. Sekhmet sonrió mostrando sus colmillos. Entonces que caiga el juicio. Prefiero morir luchando que ver al sol apagarse como una vela cobarde. Isis posó una mano sobre el pecho de su hijo. No olvides, Horus, que el poder sin sabiduría es otra forma de caos. Si tomas el trono debes ser más que un guerrero. Debe ser la armonía entre cielo y tierra. El joven dios asintió sintiendo el peso de su destino. Miró hacia el oriente, donde aún quedaba un tenue rastro de luz, y habló con solemnidad. Por Ra, por Osiris, y por todos los corazones que creen en la luz, declaro el renacer del trono de Horus. Las arenas del desierto temblaron, el Nilo rugió, y en el cielo una chispa dorada explotó, formando el símbolo del halcón solar, el emblema de Horus. En el otro extremo del mundo, en el trono negro de Ombos, Set sintió la vibración del aire. Así que el hijo del muerto reclama el cielo, dijo con una sonrisa torcida. Qué dulce es la arrogancia de los jóvenes. A su alrededor, los dioses oscuros se reunían. Apophis, la serpiente del caos, arrastrándose en círculos infinitos. Sobek, el dios cocodrilo, con dientes manchados de sangre. Amit, devoradora de almas, oliendo el miedo de los mortales. Dejadle soñar, continuó Set levantando su lanza Tifón. Cuando el sol se apague, ni su trono ni sus alas servirán para nada. Entonces el dios de la tormenta extendió sus brazos y un relámpago partió el cielo en dos. Desde su poder nació una tempestad roja que descendió sobre las arenas y convirtió las dunas en montañas vivientes. El ejército del caos marchaba. Esa noche, en la ciudad de Luxor, Horus reunió a los suyos sobre una terraza de piedra. Las estrellas parecían arder y la constelación del halcón brillaba sobre sus cabezas. Mañana, dijo Horus, el cielo arderá. Set ha abierto los portales del oeste. Si conquistamos Ombos, el sol renacerá. Si caemos, el mundo será devorado. Tot avanzó, depositando su bastón ante el joven dios. El conocimiento está contigo, Horus. En la duda encontrarás la verdad, y en la verdad, la fuerza. Bastet sonrió con ferocidad. Y nosotros pelearemos a tu lado hasta que la arena se tiña de fuego. Isis se acercó a su hijo, besando su frente. Que tus alas no sean solo armas, sino refugio. Recuerda, el sol no necesita fuerza para brillar, solo necesita fe. Horus miró a cada uno de ellos y levantó su espada, cuya hoja reflejaba la luz de las estrellas. Entonces que el amanecer sea testigo, que el primer vuelo comience. Extendió las alas y un huracán de energía dorada lo envolvió. Las deidades de la luz se elevaron detrás de él, como un enjambre de estrellas que ascendía hacia el firmamento. Desde las sombras, el ejército de Set respondió con un rugido que estremeció el desierto. El cielo se partió en dos, luz contra oscuridad, orden contra caos, Horus contra Set. En lo alto de los cielos, las primeras lanzas de fuego cruzaron la noche. El rugido de los dioses resonó sobre Egipto, y los mortales, escondidos en sus casas, alzaron la vista al cielo ardiendo. Era la primera batalla de una guerra que los hombres olvidarían, pero que las estrellas recordarían para siempre. El trono de Horus se había alzado, y el sol, aunque herido, volvió a brillar por un instante. Capítulo 5. El rugido de Set. El amanecer no llegó. Solo una línea roja sangrienta se arrastró por el horizonte como una herida abierta. Sobre las arenas de Egipto, el viento aullaba con voz de lamento, arrastrando los ecos de una tormenta que no era de este mundo. Desde el trono negro de Ombos, Set, señor del desierto y de la tempestad, contemplaba el vacío. Su armadura era de hierro volcánico, marcada por relámpagos vivos que reptaban sobre su piel. En sus ojos, la furia del caos se reflejaba como dos soles oscuros. A su lado, los dioses del abismo aguardaban. Apophis, la serpiente cósmica enrollada en sí misma, silbando con un veneno que corroía la realidad. Sobek, con su mandíbula abierta, portando los estandartes del Nilo muerto. Amit, la devoradora de almas, olfateando el aire con hambre infinita. Set levantó su lanza, la Tifón, forjada con los huesos de un titán, y habló con voz que hizo temblar los pilares del inframundo. El halcón se ha alzado, pero el desierto no se arrodilla ante el cielo.
Que el viento lleve mi rugido, que la arena trague su luz. Despierta, Apophis, que la oscuridad devore al sol. Apophis se irguió, su cuerpo interminable elevándose como una montaña viva. Sus escamas reflejaban estrellas moribundas y cada respiración suya apagaba constelaciones. El cielo se fracturó. Un eclipse negro comenzó a formarse, cubriendo Egipto bajo un manto de tinieblas. Mientras tanto, en Heliópolis, Horus sintió el cambio. La luz dorada de sus alas tembló. Isis, desde su santuario, cerró los ojos. «Ha despertado el abismo», susurró ella. Apophis ha roto sus cadenas. Thoth desplegó sus pergaminos y las runas flotaron ante el aire vibrante. Si la serpiente llega al sol, el ciclo de Ra se extinguirá. Solo el trono de la luz puede detenerla, o perecerá con ella. Horus apretó su espada. La hoja brilló con el fuego del amanecer perdido. Entonces iremos hasta el fin. Si la oscuridad ha nacido del desierto, allí la luz renacerá. Bastet rugió con furia felina. Por el sol y por Egipto, que los dioses recuerden quién domina los cielos. La guerra comenzó en el corazón del Nilo. De un lado, las huestes de la luz solar, comandadas por Horus y Sekhmet, descendieron como una lluvia de oro ardiente. Del otro, los ejércitos de Set, envueltos en polvo y fuego, marchaban entre las dunas como un océano negro. El choque fue tan violento que el aire se partió en dos. Relámpagos y fuego divino atravesaron el firmamento. El rugido de Sekhmet se confundía con el trueno, y las alas de Horus resplandecían como cometas sobre el caos. Pero entonces la sombra de Apophis cayó sobre ellos. Una serpiente tan grande que su cuerpo rodeó el cielo, devorando la luz del sol. El día se convirtió en noche. Horus batió sus alas con desesperación, lanzando rayos de energía pura, pero la serpiente los absorbía como si fueran cenizas. Desde el abismo Set rió, su voz retumbando sobre todo Egipto. La era de la luz ha terminado. El caos es eterno. El joven dios cayó al suelo, sus alas cubiertas de sangre y arena. Isis, desde los cielos, gritó su nombre, y las lágrimas que derramó se convirtieron en estrellas fugaces. En el límite del desierto, Thoth alzó su bastón y un círculo de fuego azul apareció bajo sus pies. Si la oscuridad nació de la palabra del caos, dijo, será la palabra quien la condene. Escribió sobre el aire el nombre prohibido de Apophis, el símbolo que ni siquiera Ra se atrevía a pronunciar. El cielo se estremeció. La serpiente lanzó un rugido que quebró montañas. Por un instante su cuerpo se detuvo, y Horus aprovechó. Levantó su espada, canalizando la energía de todas las almas que aún creían en la luz, y gritó, por el sol eterno, y por el corazón de mi padre Osiris, Apophis, vuelve al abismo. La espada atravesó la garganta de la bestia. Un estallido de fuego divino iluminó el mundo. La serpiente cayó, ardiendo, su cuerpo hundiéndose bajo las arenas, y el eclipse comenzó a disiparse. El sol volvió a aparecer, débil pero vivo. El viento sopló sobre el campo de batalla, llevándose el polvo y la sangre. Set observó desde lejos con una sonrisa amarga. Lo logró, pero ha visto el poder del caos. La próxima vez no tendrá tanta suerte. Dejó caer su lanza sobre la arena y se desvaneció en un torbellino negro, jurando volver. Horus, de pie entre las ruinas, levantó la mirada al sol renaciente. Sus alas estaban rotas, pero su espíritu ardía más fuerte que nunca. Mientras haya luz, el cielo no caerá, susurró. Y así terminó la batalla del eclipse, la noche en que los dioses recordaron que incluso la oscuridad más profunda puede temer al amanecer. Capítulo 6. El legado de Ra. El sol había vuelto a nacer, pero su luz era débil, casi mortal. Sobre las aguas del Nilo, el reflejo del amanecer parecía una sombra del pasado. Los dioses guardaban silencio. Incluso el viento parecía temer pronunciar el nombre del que había caído. Horus se arrodilló frente a las ruinas del templo de Heliópolis. Sus alas rotas sangraban y su espada, ennegrecida por la batalla, reposaba sobre la arena. El eco de la guerra contra Set y Apophis aún retumbaba en los cielos. De entre las sombras, Isis apareció, su manto de estrellas iluminado por el resplandor tenue del amanecer. La serpiente duerme, dijo con voz quebrada, pero el sol también lo hace. Ra ha cerrado sus ojos, y con él, el ciclo de la eternidad se ha detenido. Horus levantó la mirada. Entonces iré a buscarlo, declaró. Aunque tenga que descender al mismo Duat, traeré de vuelta la llama del sol. Thoth, el sabio, frunció el ceño. El camino hacia el Duat no es para los vivos. Solo los muertos y los dioses antiguos pueden caminar en su oscuridad sin perderse.
Soy ambas cosas, respondió Horus con serenidad. Hijo de la vida y del más allá. Si mi destino es morir, que sea bajo la mirada de mi padre, no en la sombra de Set. El aire se volvió espeso. Isis trazó un círculo con sus manos y el suelo comenzó a temblar. El portal del Duat, el inframundo de los faraones, se abrió ante ellos. Un río de fuego y sombras serpenteantes. Del otro lado, 1000 voces susurraban en idiomas que el tiempo había olvidado. Recuerda, le advirtió Tot. En el Duat, los recuerdos se convierten en cadenas. Si olvidas quién eres, el abismo te reclamará. Horus asintió y cruzó el umbral. El aire ardió. La realidad se desmoronó tras él. En el primer horizonte del Duat, el cielo era rojo como la sangre y montañas de oro ennegrecido se alzaban en silencio. El joven dios avanzó, guiado por la luz que emanaba de su espada. A su paso, los espíritus de los faraones se inclinaban, reconociendo su linaje divino. En el segundo horizonte, los guardianes del tiempo se alzaron, criaturas mitad chacal, mitad sombra, con ojos de fuego azul. ¿Quién osa cruzar el camino de los muertos? Rugieron al unísono. Horus alzó su espada. No busco gloria ni poder, busco al sol. Soy Horus, hijo de Isis y Osiris, el heredero del cielo. El aire se detuvo. Las sombras se abrieron ante él y una voz profunda susurró. Entonces sigue, heredero. Pero recuerda, incluso la luz tiene precio. El tercer horizonte fue un océano de fuego. Allí, flotando sobre un trono hecho de 1000 soles apagados, yacía el cuerpo dormido de Ra, el dios de la creación, el primero y el último. Su piel era dorada pero cubierta de grietas. De su pecho emanaban rayos apagados que aún temblaban con la memoria del universo. Horus cayó de rodillas. Padre del sol, creador de la vida, el mundo te necesita. Despierta antes de que la oscuridad vuelva a devorarlo todo. Nada respondió, solo el eco del fuego. Entonces, del vacío surgió una figura alta, vestida con la negrura del cosmos. Sus ojos eran pozos sin fondo y su voz, como el eco del olvido. Ra duerme, porque el mundo olvidó su nombre. ¿Tú lo recuerdas, halcón del cielo? Horus apretó la espada, temblando. Lo recuerdo en cada amanecer. Su nombre vive mientras un solo rayo ilumine el desierto. El ser sonrió. Entonces demuestra que mereces su legado. El duelo fue silencioso pero estremecedor. El ser del vacío lanzó cadenas de sombra y Horus respondió con relámpagos de luz. Cada golpe resonaba en las montañas del inframundo. Los ríos ardían y los espíritus gritaban. Finalmente, Horus hundió su espada en el pecho de la sombra. El fuego del sol estalló, llenando el Duat con una luz que ninguna oscuridad podía contener. Ra abrió los ojos. Sus pupilas eran 2 soles renacidos. Has traído de vuelta mi aliento, dijo con voz que movió los mundos. Y ahora el ciclo puede continuar. El dios extendió su mano y un fragmento de su luz penetró en el pecho de Horus. Lleva mi legado, hijo del cielo. Serás el guardián del amanecer, y cuando los titanes regresen, tu llama será su juicio. Cuando Horus emergió del Duat, el sol brillaba con fuerza. Los templos de Egipto se encendieron en oro. Los mortales, al ver la luz, se arrodillaron, llorando de alivio. Isis sonrió con lágrimas en los ojos. Tot inclinó la cabeza murmurando. El ciclo ha renacido, pero también la profecía. Horus miró al horizonte. El sol ardía más que nunca, pero en su corazón sabía que aquello era solo el principio, porque mientras exista la luz, las sombras nunca dejarán de buscarla. Y así comenzó la nueva era del sol, el legado de Ra y el juramento de Horus. Mientras haya amanecer, ningún dios dominará las estrellas. Capítulo 7. La era de las sombras. El sol ardía sobre Egipto con un fulgor casi doloroso. Los templos renacían, las plegarias ascendían al cielo y el nombre de Ra era pronunciado de nuevo por los mortales. Pero bajo ese resplandor, una sombra más antigua que el tiempo comenzaba a moverse. El despertar de Ra no solo reavivó la luz del mundo, también rompió los sellos que mantenían dormidos a los dioses del ocaso. En los confines del Mediterráneo, más allá del horizonte donde las aguas se confunden con el fuego, una isla olvidada emergió de entre las olas. Era Tartesos, la ciudad de los truenos hundidos, hogar de dioses que el hombre había olvidado. Allí, bajo un cielo púrpura, Moloch, señor del hierro y del sacrificio, abrió sus ojos después de milenios. Su cuerpo era una fortaleza viviente, forjada en las brasas del caos. Cada respiración suya liberaba chispas que ardían como soles. El sol ha despertado, rugió.
Entonces el tiempo de los antiguos vuelve a girar. A su alrededor, las columnas del templo cayeron. De entre las ruinas surgieron otros dioses dormidos. Baal, el destructor de tormentas, Melkart, el cazador del crepúsculo, y Tanit, diosa de la noche, cuyos ojos reflejaban los abismos de las estrellas muertas. Ellos escucharon la voz del mar, que les habló con el tono del destino. Los hijos del este han llamado a su sol. ¿Dejaréis vosotros que su luz gobierne el mundo otra vez? Moloch sonrió mostrando dientes como cuchillas. No, si el fuego de Ra vuelve a brillar, lo apagaremos con el hierro y la noche. En Egipto, Horus comenzó a sentirlo. Un estremecimiento recorrió su cuerpo, como si el viento del desierto llevara consigo el olor del mar y de la guerra. Las llamas del sol titilaron sobre su espada. Thoth, con rostro grave, le habló mientras desplegaba un mapa de constelaciones. El despertar del sol ha encendido las líneas del mundo. Los dioses de Occidente se han movido. Las estrellas del Atlántico ya no están dormidas. Isis alzó la mirada, su voz un susurro de presagio. El equilibrio se ha roto. Donde hay luz, la sombra siempre reclama su lugar. Esa noche Horus soñó, y en su sueño Ra le habló desde el horizonte ardiente. El fuego que te he dado no pertenece solo a los cielos de Egipto. La creación entera depende de su pulso. Pero recuerda, hijo mío, cada amanecer despierta a un ocaso. La era de las sombras ha comenzado. Cuando despertó, el cielo estaba cubierto por una aurora roja. El Nilo hervía con energía divina. Desde el oeste, un trueno retumbó, pero no era una tormenta. Era el rugido de un ejército que cruzaba el mar. Bajo los estandartes negros de Tartesos, los dioses ibéricos marchaban hacia el este. Su paso hacía temblar la tierra, y las ciudades mortales se desvanecían en su sombra. Sobre ellos volaban criaturas forjadas en metal y viento, gritando los nombres de los antiguos. Moloch, con su martillo de fuego, miró hacia el horizonte dorado. Ra, señor del amanecer, que tu luz venga para que mi hierro la destruya. En el cielo los relámpagos se cruzaron. El mundo comenzó a dividirse entre el día y la noche, la llama y la sombra, el este y el oeste. Thoth reunió a los dioses del Nilo. Los vientos cambian, las mareas del mundo se alzan. Si los dioses vuelven a luchar, el universo entero se romperá. Horus apretó su espada. Entonces no será una guerra de dioses, será el juicio del mundo. Isis miró al cielo y susurró. Y el destino ya ha sido escrito. Mientras tanto, en lo más profundo del desierto, Set sonrió al sentir el temblor del mundo. Su exilio había terminado. Que luchen los hijos del sol y de la noche, dijo con una carcajada cruel. Yo seré el señor del polvo cuando ambos caigan. Esa fue la aurora del tercer ciclo divino, cuando los dioses del este y del oeste comenzaron a moverse. Y el rugido de Tartesos cruzó los mares, anunciando la era de las sombras. Los hombres aún rezaban al sol sin saber que cada amanecer sería, desde entonces, el principio de otra guerra entre los cielos. Capítulo 8. El trono de dos soles. El mundo se partía en dos. Desde el oeste, las nubes de hierro cubrían el cielo. Desde el este, el amanecer luchaba por no apagarse. Las aguas del Mediterráneo hervían con la energía de dos fuerzas divinas enfrentadas, la luz del sol y el fuego de la sombra. Los dioses de Egipto alzaban sus templos, reforzando los sellos del cielo. Pero incluso Ra, en su trono ardiente, sabía que su resplandor no alcanzaba más allá de los mares. El mundo necesitaba una llama nueva, una luz que no naciera de Egipto ni de Tartesos. Una noche, Horus soñó de nuevo. En el horizonte, un sol diferente se alzó, no dorado sino blanco, puro, como si ardiera desde el alma del mundo. De aquella luz emergió una figura femenina vestida con oro y fuego, sus ojos como espejos del amanecer. Soy Amaterasu, la que ilumina los cielos del este, dijo. Tu guerra ha despertado las mareas del tiempo. Si el sol de occidente cae, el mío también morirá. Horus se inclinó. Entonces el destino nos une. La sombra que se alza no pertenece solo a mi tierra. Amaterasu extendió su mano. Las estrellas están temblando. Los dioses de Tartesos forjan un trono para su rey, uno que absorberá toda luz. Si lo consiguen, ningún sol volverá a nacer. En un relámpago de oro, Horus cruzó los cielos. Atravesó el mar, los vientos y las nubes ardientes hasta llegar al país del amanecer. Allí, entre los templos de piedra blanca y los pinos que tocaban el cielo,
La diosa del sol le esperaba. El aire olía a sagrado. Sobre un lago de espejo, Amaterasu danzaba, su luz formando pétalos que caían como lluvia dorada. Cuando Horus descendió, las aguas se agitaron y el día se hizo más brillante. El sol del oeste y el sol del este, dijo ella. Dos fuegos que el mundo nunca pensó ver juntos. Horus sonrió, aunque en su mirada había pesar. Dos luces, sí, pero un solo destino. La oscuridad no distingue dirección. Solo hambre. Los dioses de Japón se reunieron. Susanoo, el señor de las tormentas, miró a Horus con desconfianza. Tu guerra ha llegado hasta nuestras costas. ¿Por qué deberíamos derramar nuestra sangre por el sol de otro cielo? Amaterasu respondió con voz serena. Porque cuando caiga su luz, también morirá la nuestra. No hay este ni oeste cuando el mundo arde. Susanoo apretó su katana y tras un largo silencio asintió. Entonces luchemos juntos. Pero si la sombra toca el océano, yo mismo romperé los cielos. En Tartesos, los dioses occidentales levantaban su trono de sombras. Forjado con el metal de las estrellas caídas, era una estructura tan inmensa que su sombra cubría montañas. En su centro, Moloch extendía sus brazos y los relámpagos negros del abismo se entrelazaban con su carne. Cuando me siente sobre este trono, dijo, el sol se arrodillará ante el hierro, y la noche no tendrá fin. A su alrededor los mares se alzaron. Baal invocó tormentas, Melkart aulló con fuego, y Tanit recitó palabras antiguas que volvían a la tierra contra el cielo. El mundo temblaba. Amaterasu y Horus se prepararon para la guerra. En la cima del monte Fuji, los sacerdotes encendieron 7 fuegos sagrados, cada uno representando una virtud divina. De cada llama nació un espíritu guardián, un kami guerrero. La unión de 2 soles será el signo de una nueva era, proclamó la diosa. Donde el amanecer y el ocaso se encuentren, nacerá el trono de la luz eterna. Horus levantó su espada y la apuntó al cielo. 2 haces, uno dorado, uno blanco, se cruzaron sobre ellos formando un círculo de fuego puro. El trono de 2 soles había sido forjado. El cielo se dividió. Desde el oeste avanzaba el ejército de Tartesos, gigantes de hierro, monstruos envueltos en vapor y dioses que portaban lanzas de trueno negro. Desde el este, Amaterasu y Horus descendían en un torbellino de luz, seguidos por Susanoo y los kami. La colisión fue el nacimiento de un nuevo firmamento. El mar se evaporó en un instante. El trueno habló, el fuego cantó y la noche se hizo día y noche a la vez. El sol doble ardió sobre el mundo, pero su equilibrio era frágil. Si uno de los dos caía, el otro sería consumido. Amaterasu gritó entre el estruendo, «Sostén la llama, halcón del cielo. El universo depende de su resplandor». Horus, con las alas en llamas, respondió, «Mientras haya un amanecer no habrá ocaso que lo venza». Y el choque final comenzó, con el destino del mundo pendiendo entre la luz del este y el fuego del oeste. En lo alto del cielo, Ra observaba el combate desde el reino más allá del tiempo. Su voz resonó en el corazón de todos los dioses. Así nace el trono de 2 soles, pero uno solo podrá gobernar el amanecer eterno. El destino estaba escrito, y los cielos se incendiaron. Capítulo 9. El colapso de los cielos. El mundo no fue hecho para soportar 2 soles. El aire ardía, el mar hervía como un espejo roto de fuego, y sobre el cielo 2 astros gemelos, el sol de Egipto y el sol del Japón, se enfrentaban como si el universo mismo los hubiera condenado a destruirse. En el corazón del firmamento los dioses combatían. Horus y Amaterasu luchaban hombro con hombro, sus alas cruzadas de luz pura. Los ejércitos de Tartesos rugían desde el oeste, impulsados por la fuerza del hierro y del rencor ancestral. Moloch levantó su martillo envuelto en fuego oscuro y con un golpe partió la luna en 2. «Mirad», gritó Baal riendo entre las llamas. El cielo se rompe, y con él los dioses caerán. Los fragmentos de la luna se convirtieron en lluvia de piedra, atravesando mares y montañas. El mundo gritó. El equilibrio entre la luz y la sombra comenzó a quebrarse. Horus voló alto, su espada resplandeciendo como un cometa. Cada golpe suyo liberaba destellos dorados que formaban constelaciones efímeras. Pero el peso del combate y de la doble luz lo desgarraba por dentro. Su pecho ardía. Sentía que la mitad del fuego que lo sostenía le pertenecía y la otra lo consumía. Amaterasu lo notó. «Tu llama no está hecha para 2 cielos», dijo con dolor. «Si sigues, ambos soles se destruirán». Horus la miró con tristeza.
No hay victoria sin sacrificio, diosa del amanecer. Si uno debe arder, que sea yo. Pero antes de que pudiera hablar más, una grieta se abrió en el aire. Una grieta en el mismo cielo. De ella emanó una luz negra, más oscura que el vacío. Las estrellas se curvaron y el universo gimió. Desde esa fisura surgieron voces. Primero un murmullo, luego un rugido. Eran los ecos de otras eras, de otras mitologías, despertando. El Olimpo siente el temblor. Asgard despierta de su hielo. Los 9 mundos tiemblan. Una sombra descendió de la grieta. Tenía forma humana, pero su presencia era la de un dios que había sobrevivido al fin del tiempo. Sus ojos eran como agujeros negros, su piel piedra antigua. Llevaba una corona de relámpagos rotos. Soy Cronos, el padre del tiempo, dijo. He dormido desde que mis hijos me traicionaron, pero ahora los cielos se han roto y mi prisión con ellos. Los dioses se detuvieron, incluso Moloch bajó su martillo. El aire mismo parecía arrodillarse ante esa voz. Cronos levantó la mano, y el tiempo se detuvo. Los rayos dejaron de caer, las olas se congelaron, los corazones dejaron de latir. Solo Horus y Amaterasu pudieron moverse, envueltos en la llama del amanecer eterno. ¿Qué eres?, preguntó ella. Soy lo que existió antes del sol, respondió el titán, cuando los hombres aún no tenían nombres para sus dioses, cuando el universo era una herida abierta. Miró a los 2 soles y sonrió con melancolía. 2 luces no pueden compartir el mismo cielo, y sin embargo, si se destruyen, la oscuridad lo reclamará todo. Desde el norte un trueno respondió. El aire olía a hierro y nieve. Una voz rugió entre los vientos. Si el tiempo se libera, los dioses de Asgard no permanecerán dormidos. Era Thor, el dios del trueno, descendiendo con su martillo Mjolnir, rodeado por rayos azules. Sus pasos hacían temblar los montes celestes. A su lado, Odin aparecía, un ojo encendido con la sabiduría del universo. Los cielos han caído, dijo el padre de todo, y donde los dioses se enfrentan, solo la ruina espera. Pero quizás haya esperanza en el fuego del equilibrio. En el sur, una melodía antigua resonó sobre las olas. De los abismos marinos, Poseidón emergió, su tridente brillando con ira. El mar rugió bajo su mando, dispuesto a tragarse la guerra misma. Y desde el este más lejano, los dragones celestes de la China se alzaron, serpenteando entre las grietas del espacio. El mundo entero respondía al colapso. Horus y Amaterasu miraron el caos. El cielo, ahora desgarrado, mostraba un vacío en su centro, un punto donde la luz y la sombra se fundían en una esfera temblorosa. Eso es el corazón del cosmos, dijo Thoth desde la distancia. Si estalla, todo volverá al silencio primordial. Amaterasu cerró los ojos. Entonces debemos hacer lo que los dioses jamás han hecho, unirnos todos. Horus asintió extendiendo su mano. El sol de Egipto y el sol del Japón se acercaron, y entre ellos se formó una llama nueva, ni dorada ni blanca, sino pura, eterna. La llama del origen, susurró Cronos. Aquello que existió antes del tiempo y que puede rehacerlo. Pero la grieta creció y una sombra sin forma emergió del abismo. Su voz era la nada misma. Soy el vacío, el fin de los dioses. Nacéis de la luz, pero yo soy lo que queda cuando ella muere. Y así, el cielo se quebró por completo. Los mundos colisionaron, las mitologías se entrelazaron, y el destino de todas las divinidades pendió de un hilo ardiente. Así comenzó el colapso de los cielos, cuando los dioses de todos los mundos se vieron reflejados en la misma ruina. El fin no era una profecía, era una elección, y el universo, temblando entre 2 soles y un abismo sin nombre, esperaba el juicio final de sus creadores. Capítulo 10. La alianza de los dioses. El universo se estremecía como una herida abierta. Los cielos estaban desgarrados, el tiempo suspendido entre respiraciones divinas. El vacío, esa sombra sin forma ni rostro, se expandía silenciosamente, devorando constelaciones, tragando los nombres de los dioses. En medio del caos flotaban los fragmentos de los mundos rotos, ruinas de Asgard, templos del Olimpo, obeliscos egipcios, santuarios sintoístas, girando en torno a un núcleo de oscuridad absoluta. Fue allí donde comenzó la alianza de los dioses. Amaterasu, aún envuelta en la llama del amanecer eterno, miraba a Horus, su luz parpadeando. Si el vacío continúa, ni el sol ni las sombras sobrevivirán. Horus, con la mitad de sus alas ya convertidas en ceniza dorada, asintió. Entonces no debemos luchar entre nosotros.
Debemos luchar por todo lo que aún respira. Detrás de ellos un trueno partió el firmamento. Thor descendió envuelto en relámpagos, su martillo brillando como un sol furioso. A su lado, Odín caminaba con paso solemne, apoyado en su lanza Gungnir, el ojo único ardiendo con sabiduría milenaria. «El trueno no reconoce fronteras», dijo Odín. «Si el cosmos muere, no habrá Valhalla que esperar». Horus inclinó su cabeza. «Entonces el padre del conocimiento y el halcón del sol lucharán juntos. Del mar oscuro, Poseidón emergió, su tridente humeante de espuma y fuego. El agua que lo rodeaba era una mezcla de océano y sangre divina. El mar recuerda a todos los dioses», dijo. «Yo he visto el nacimiento del cielo, y no permitiré ver su muerte». Los relámpagos iluminaron su rostro mientras caminaba sobre el vacío líquido. A su alrededor, los dioses marinos de 1000 culturas lo seguían. Ryujin de Japón, Njord de Asgard, Yemayá de los mares africanos. La alianza crecía. En el horizonte de las ruinas celestes, los dragones de Oriente se alzaron, sus cuerpos resplandeciendo como auroras. El más antiguo de ellos, Longshen, habló con voz de trueno contenido. «Nosotros éramos guardianes del equilibrio, pero ahora el yin y el yang se desvanecen. Si la nada triunfa, ni siquiera el ciclo del renacer existirá». Cronos, el titán del tiempo, observaba en silencio. Su reloj de arena se había roto. Los granos del tiempo flotaban a su alrededor como estrellas caídas. «Vuestro valor es inútil sin propósito», dijo con voz grave. «Pero tal vez, juntos, podamos tejer un hilo nuevo». Alzó sus manos y los fragmentos del tiempo giraron, formando un círculo resplandeciente. Era el anillo del destino, el punto donde las líneas de todas las eras se cruzaban. En ese instante, una luz descendió desde los cielos fracturados. Zeus, el dios del rayo, apareció rodeado por las sombras de los titanes que alguna vez había derrotado. Su presencia era una tempestad contenida. «He escuchado el llamado de la ruina», dijo. «Y aunque los dioses del Olimpo ya han caído en su orgullo, yo no permitiré que el vacío reclame lo que aún pertenece al trueno». Odín lo miró desafiante. «Tu ambición fue lo que rompió los cielos». Zeus sonrió. «Y tu silencio lo permitió». La tensión entre ambos podría haber encendido otro cataclismo, pero Amaterasu se interpuso, su voz resonando como un amanecer. «Basta. No somos enemigos, somos reflejos. El vacío se alimenta de nuestra discordia. Si queremos sobrevivir, debemos fundir nuestras llamas, no destruirlas». Cronos se adelantó. «Entonces sellaremos un pacto más antiguo que el tiempo. No entre dioses, sino entre mundos». Extendió su mano y una esfera de luz dorada apareció en el aire. En su interior ardían los símbolos de todas las divinidades: el Ankh egipcio, el Triskelion celta, el Yin Yang chino, el martillo de Thor, el rayo de Zeus y el sol naciente de Amaterasu. «Cada uno entregará una chispa de su esencia», dijo el titán, «y de esa unión nacerá el fuego primigenio capaz de desafiar la nada». Uno por uno, los dioses ofrecieron su luz. Zeus, con un rayo que partió el vacío; Odín, con un fragmento de su sabiduría; Amaterasu, con el resplandor de su amanecer eterno; Horus, con una pluma de su ala dorada; Poseidón, con una gota de su océano inmortal; Thor, con una chispa de su trueno; y Cronos, con el último grano de tiempo que le quedaba. El cielo se llenó de un resplandor que ni el vacío pudo devorar. Era la llama de la creación, el eco del primer aliento del cosmos. Pero mientras los dioses sellaban su alianza, algo se movía dentro de la oscuridad. El vacío comenzó a hablar con miles de voces al unísono. «Un fuego nacido del miedo no puede destruirme. Vosotros sois mi alimento. La luz solo existe porque yo existo». La sombra se retorció tomando forma humana, un reflejo oscuro de cada dios presente, un espejo vivo de su culpa y su rabia. El vacío ahora tenía rostro, un rostro que era todos los rostros. «Si queréis enfrentarme», dijo, «venid al lugar donde todo comenzó, al corazón del abismo». Y desapareció. Los dioses quedaron en silencio. Solo Cronos habló, su voz cansada pero firme. «El destino ha sido tejido. Ahora el hilo debe seguir su curso. En el corazón del abismo se decidirá si el cosmos renace o se desvanece para siempre». Thor apretó su martillo. Zeus cerró el puño. Amaterasu alzó la mirada. Y Horus desplegó sus alas dispuesto a volar hacia el fin del universo. Así nació la alianza de los dioses, el juramento sagrado entre la luz, el trueno y el tiempo. Una unión imposible,
forjada al borde de la nada para luchar por la última llama que mantenía vivo al cosmos. Capítulo 11. El corazón del abismo. El universo dejó de tener dirección. Arriba y abajo se disolvieron. El tiempo se doblaba como un espejo líquido, y los pasos de los dioses resonaban en 1000 ecos a la vez. El abismo no era un lugar, era una ausencia, una grieta en la existencia donde la luz olvidaba quién era y las sombras aprendían a respirar. Los dioses avanzaban en formación, envueltos en la llama de la creación que ardía en el centro del grupo como un sol herido. Amaterasu iba al frente, su rostro sereno pero sus ojos cargados de temor. A su lado, Horus extendía sus alas doradas, que brillaban apenas. Cada pluma parecía una estrella que se apagaba al contacto con la oscuridad. Detrás, Odín observaba cada distorsión en el aire, su ojo único ardiendo con la visión del futuro y el pasado mezclados. «Este lugar no tiene tiempo», dijo con voz baja. «Cada paso que damos ocurre y no ocurre». Cronos sonrió con tristeza. «Así es. Hemos entrado en el interior de mi propia ruina». De pronto el suelo comenzó a pulsar, como si el abismo tuviera un corazón. El eco del latido hacía temblar las armas divinas. De las sombras surgieron figuras translúcidas, reflejos de los mismos dioses, pero hechos de oscuridad y vacío. El reflejo de Horus habló con una voz que era suya y no suya. «Tú dijiste que luchabas por la luz, pero en tu orgullo solo buscas gloria». El reflejo de Zeus alzó un rayo negro. «Yo soy tu ambición sin límites, el fuego que te hizo creer que eras más que un hombre». El reflejo de Odín lo observaba todo, sin hablar. Solo sonrió. Su silencio era más aterrador que cualquier grito. La batalla comenzó. El trueno chocó contra la nada y el universo tembló. Mjolnir rugía con cada golpe, dispersando ecos de realidad. Horus cortaba con su lanza solar, creando auroras entre las sombras. Amaterasu expandió su luz sagrada, intentando purificar el espacio mismo. Pero el abismo no podía ser destruido. Cada vez que una sombra era aniquilada, surgían dos más, formadas del miedo y del recuerdo de los dioses. «Es inútil», gritó Poseidón. «Nos estamos combatiendo a nosotros mismos». Cronos, que no había movido un dedo, cerró los ojos. En su pecho, la arena del tiempo giraba al revés. «Eso es lo que el vacío quiere», susurró. «Que olvidemos lo que somos, que creamos que la oscuridad está fuera, cuando en realidad siempre estuvo dentro». Amaterasu comprendió. Entonces debemos enfrentarlo no con poder, sino con verdad. Dejó caer su espada. Sus manos se elevaron y su luz envolvió al reflejo que llevaba su rostro. «No te niego», dijo. «Tú eres mi sombra, pero no eres mi destino». El reflejo gritó y se disolvió como niebla. Una chispa dorada quedó suspendida en el aire. Uno a uno los dioses comenzaron a hacer lo mismo. Zeus arrodillándose ante su ambición. Odín aceptando la ceguera que su sabiduría no podía sanar. Horus abrazando su orgullo como un hermano perdido. Poseidón escuchando el eco del miedo que su furia había ocultado. Cada aceptación iluminaba el abismo un poco más. Las sombras retrocedían. La nada se estremecía, incapaz de soportar el peso de la reconciliación, hasta que finalmente todo el vacío rugió a una sola voz. Era el vacío mismo, tomando forma definitiva. Una figura inmensa emergió del centro del abismo. No tenía rostro, sino un torbellino de galaxias muertas. Sus brazos eran ríos de materia oscura. Su voz era el sonido de la eternidad rompiéndose. «Vuestra luz solo existe porque yo lo permito. Yo soy el silencio entre las notas de la creación. Soy lo que vino antes y lo que quedará después». Horus levantó su lanza. «Eres el principio, pero nosotros somos el ahora». El vacío extendió su mano y todo comenzó a desvanecerse. Los cuerpos divinos se disolvían en fragmentos de energía. La llama de la creación titiló, débil, a punto de extinguirse. Entonces Cronos habló por última vez. «No hay victoria en el tiempo, solo un ciclo que espera ser renacido». Rompió su reloj de arena y el polvo del tiempo se expandió como un océano dorado. Cada grano contenía un instante de esperanza, una posibilidad, un recuerdo de los mundos que alguna vez fueron. «Dioses», gritó, «entregad vuestra esencia a la llama, que el fin se convierta en principio». Amaterasu, Zeus, Odín, Thor, Poseidón y Horus levantaron sus manos. Cada uno entregó lo último que quedaba de su poder. Sus luces se unieron y la llama de la creación ardió con fuerza renovada. El abismo rugió y por primera vez retrocedió.
La oscuridad se quebró como cristal. Un nuevo amanecer emergió desde su interior, una luz sin nombre, más allá del bien y del mal, más allá de los dioses y de los hombres. El vacío gritó, su voz resonó como un trueno que se desintegraba. El ciclo no puede terminar. Y con una explosión de silencio absoluto, el corazón del abismo colapsó. Cuando el resplandor se desvaneció, no quedaba cielo ni tierra, solo un océano de calma, una brisa dorada y el eco de un canto desconocido. El universo había renacido, pero los dioses habían desaparecido. Solo una llama flotaba entre las estrellas. Dentro de ella dormían los recuerdos de Horus, Amaterasu, Odín, Zeus, Thor, Poseidón y Cronos, esperando, porque incluso el fin necesita guardianes. Y así terminó la travesía hacia el corazón del abismo, cuando los dioses ofrecieron su divinidad para que la creación tuviera un nuevo amanecer. Capítulo 12. El renacer del cosmos. El silencio fue el primer sonido del nuevo mundo. No había trueno, ni viento, ni mar. Solo un suspiro luminoso que viajaba entre los restos de la creación. La oscuridad que una vez había devorado los cielos ahora yacía dormida, convertida en polvo de estrellas. Y en el centro del vacío restaurado, una llama dorada flotaba, palpitando como un corazón recién nacido, la llama del origen. De ella surgieron los primeros destellos de vida del nuevo universo. Nebulosas en espiral, mares líquidos, montañas suspendidas en el aire. Todo brotaba sin violencia, como si el cosmos recordara haber soñado una vez con la paz. Dentro de aquella llama habitaban los ecos de los antiguos dioses. No eran cuerpos ni voces, sino memorias vivientes, fragmentos de conciencia que habían trascendido su forma. La voz de Amaterasu fue la primera en resonar, suave como el amanecer. El sol no necesita un rostro, basta con que la luz continúe. De la misma llama respondió Horus, su espíritu aún envuelto en alas doradas. Y mientras exista una mirada hacia el cielo, el vuelo no muere. Entonces, un trueno lejano retumbó entre los espacios recién nacidos. Era la esencia de Thor, fundida con los relámpagos que darían energía a las tormentas del futuro. El trueno no destruye, despierta, rugió su voz. Que los hombres recuerden eso cuando empuñen el fuego. Los mares del nuevo mundo se abrieron en un suspiro azul. De ellos emergió la energía de Poseidón, ahora transformado en la corriente eterna que unía todos los ríos, todos los océanos, todas las lágrimas. El agua ya no obedece a un dios, murmuró. Ahora es el reflejo de todos los corazones. Desde la brisa, el ojo invisible de Odín observaba la creación con serenidad. Sus runas, ahora disueltas en las estrellas, trazaban el lenguaje que guiaría a las nuevas civilizaciones. El conocimiento no debe ser posesión, susurró. Que el saber nazca del asombro, no del poder. Por último, un rayo puro de energía descendió sobre la llama. Era Zeus, cuya voluntad se había fundido con la electricidad cósmica, con la energía que une los mundos. Que el trueno no sea castigo sino promesa, dijo, porque en el rugido del cielo aún vive nuestra esperanza. Cronos, el último eco, habló entonces. Su voz era antigua como el universo, pero suave como un río. El tiempo ya no pertenece a nadie, no avanza ni retrocede, solo respira. Y con esas palabras, su presencia se disolvió, dispersando los últimos granos de arena del reloj eterno que había sostenido la realidad. El ciclo estaba completo. Eones después surgieron los primeros seres conscientes. No eran humanos todavía, sino sombras de pensamiento, destellos de curiosidad en cuerpos de arcilla y fuego. Ellos miraron al cielo y vieron el resplandor de la llama del origen. No conocían su historia, pero algo en su interior se estremeció. La llamaron la luz silente, un fuego que no hablaba, pero que todos podían sentir, una presencia que ni exigía ni juzgaba. Los primeros pueblos se reunieron bajo su resplandor. Cantaban sin palabras, soñaban sin temor. Crearon templos, no para rezar, sino para recordar. En las paredes de esas construcciones grabaron símbolos: un ojo, un martillo, una ola, un sol naciente, una lanza, un halcón y un reloj roto. Los ecos de los dioses, las memorias de un sacrificio que había salvado la existencia. Los siglos pasaron y los mundos florecieron. Los nuevos seres aprendieron a nombrar las estrellas, a sembrar la tierra, a escuchar los ríos. Cada gesto era una oración silenciosa a lo divino, no porque lo temieran, sino porque sabían que en su interior aún ardía una chispa del mismo fuego que un día había enfrentado al vacío. El universo se expandía.
Pero en el corazón de todas las cosas, la luz silente continuaba ardiendo, paciente, eterna. Y así terminó la historia de la rebelión del Olimpo y del juicio de los titanes. Los dioses desaparecieron, pero su sacrificio se convirtió en el alma del cosmos. Ya no existía el bien ni el mal, ni cielo ni infierno. Solo un equilibrio perfecto entre el origen y el fin, entre la luz y la sombra. El canto del nuevo universo era simple y eterno. De la oscuridad nació la luz, y en la luz dormirá la oscuridad. Así respira el cosmos, así renace el todo. La llama parpadeó una última vez, iluminando los confines del infinito. Y en ese instante, el silencio del nuevo amanecer se convirtió en música. Una melodía que ningún dios compuso, pero que todos dejaron escrita en el corazón del tiempo. El universo respira otra vez. Las heridas del tiempo han cerrado. Y en el lugar donde los dioses cayeron, florece el silencio. Ya no hay truenos en el Olimpo, ni cantos en Asgard, ni templos que eleven plegarias al cielo. Pero cada rayo de sol, cada ola del mar, cada chispa en la mirada de un ser vivo, lleva en sí la huella de aquellos que ofrecieron su eternidad por un nuevo comienzo. La luz silente arde todavía, sin palabra ni rostro, guiando a los mundos en su renacer. Los dioses no murieron, se convirtieron en el pulso mismo del cosmos, en la memoria que da forma a la existencia. Y cuando las estrellas tiemblen una vez más, cuando el equilibrio se incline hacia la sombra, el eco de su sacrificio despertará entre los mundos, porque la creación nunca olvida a sus creadores, solo los deja dormir hasta que la próxima rebelión del cielo vuelva a comenzar.